Yes. Eg fari at tala um góðska Guds, tá man ivast, ella um iva sum heild. Eg hugsi, at vit kunnu bara biðja í bøn, og so kava vit niður í hetta evni. Góði Gud, takk fyri, at tú ert ein góður Gud, og tú ert ein fantastiskur Gud, og tú ert ein trúfastur Gud, Harri, og tú elskar okkum gjøgnum allar tær umstøður, og eisini tá vit ivast, og ivast um tú ert til, Gud, ella hvat enn tað skuldi verið, Harri. Vit biðja bara, at tú skalt vera nær, opna okkara hjørtu til at taka ímóti tínum boðskapi, Harri, og vit biðja um, at tað, sum verður sagt her í kvøld, tað skal vera fyri tína æru og tína æru eina, Harri, og hjálp mær, gev mær vísdóm at tala eina títt orð, Gud, biðja vit um. Takk fyri ungdómin, biðja um, at ungdómurin skal vera ein ungdómur, ið eyðkennir og elskar teg, Harri, og skal røkka út til hetta land við tínum gleðiboðskapi og røkka og náa menniskju, Harri, tað biðja um. Amen. Yes, góðska Guds, tá man ivast. Vit skulu staðfesta fyrst, at talan fer ikki at handla so nógv um argumentir fyri, hví Gud er, og hvat tað er, sum ger kristindómin álítandi. Meira um, hvussu vit skulu takla ivan, tá vit ivast. Tí eg trúgvi, at ivi er nokk nakað, sum vit øll onkuntíð á onkran hátt uppliva. Mín fyrsta uppliving í veruliga iva var nokk, tá eg gekk í fólkaskúlanum. Er tað nógv her, sum ganga í fólkaskúlanum? Deiligt at síggja tykkum. Eg tosaði við ein, sum kallaði seg, ja, hann kallaði seg fyri ateist, gudloysing. Hann kom frá einari kristnari bakgrund, faktiskt gingið her í samkomuni. Men hann, gjøgnum eina longri tíð, so var hann farin frá trúnni, nú kallaði hann seg fyri ateist. Og eg og hann høvdu nøkur øgiliga góð og áhugaverd prát. Eg eri øgiliga forvitin, so eg dámi at tosa við fólk og hoyra, hví trýrt tú, hvat tú trýrt, og hvørjar grundgevingar eru. Og hann kom við nógvum áhugaverdum grundgevingum fyri, hví Gud ikki er til. Vit prátaðu um menningarlæruna, um skapanina, um Bíbliuna og annað. Og hann setti nakrar spurningar, sum knappliga setti meg á eina ferð í, har eg byrjaði at leita eftir, er tað nakað hald í tí, sum ateistar trúgva uppá? Er kristindómurin fake, ella er tað vert enn at líta á hann? Og gjøgnum nógv ár, so havi eg lisið bøkur og lurtað eftir fyrilestrum, bæði frá ateistum, men eisini frá teimum, sum eru kristin, um skapan og annað. Og eg havi funnið út av, at har eru øgiliga nógvar góðar grundgevingar fyri at enn seta okkara lít til kristindómin. Og so, tá eg føldi, at henda ferðin her var yvirstaðin, at eg ikki hevði so spurningar um ateismu longur, so bankaði eg á dyrnar hjá mær, og har stóðu so tvey Jehovas vitni. Og eg eri altíð forvitin, so eg fór at práta við tey. Eg kendi ikki nógv, kendi ikki nógv tá til, hvat Jehovas vitni trúðu uppá. Og eg byrjaði at práta við teir, og teir komu við nøkrum heilt øðrum argumentum. Teir trúgva eisini á Bíbliuna, teir trúgva eisini á Gud, men teir trúgva ikki uppá, at Jesus er Gud. Teir trúgva ikki uppá tríeindina. Og so aftur tá, so settu teir mær nakrar góðar spurningar, og eg ikki dugdi at svara uppá. Og eg byrjaði aftur at granska hetta her evnið um Bíbliuna, um tríeindina. Og eg havi innsæð gjøgnum hesa ferðina, at eg verði nokk aldri liðugur at seta spurningar, og eg meti, at tað verður gott ting. So hvat havi eg lært ígjøgnum hesa ferðina? Tað fyrsta, tað er, at Gud er ikki bangin fyri okkara spurningum. Man hoyrir ofta ákæru um, at kristin, vit hava blinda trúgv. Tað er trúgv, har einki prógv er aftanfyri. Vit trúgva bara, har er einki prógv. Men er tað nakað hald í hesum pástandi? Er tað tað, sum Bíblian lærir? Eg haldi, so bara hyggja til orðið, hyggja um hetta er nakað, sum Bíblian stuðlar undir. Vit síggja bæði Jóhannes og Lukas brúka grundgevingar, teir brúka so skynsemi fyri at styrkja um teirra trúvirði, tá teir skriva evangeliini. Jóhannes og Lukas, teir skriva evangeliini. Lesa í Jóhannes 21:24, har endar Jóhannes við at skriva: Hetta er lærisveinurin, ið vitnar um hetta, og hevur skrivað hetta, og vit vita, at vitnisburður hansara er sannur. So Jóhannes, hann brúkar eina grundgeving. Lukas, hann brúkar, fer kanska enn meir niður í argumentir. Hann byrjar evangeliið við at skriva: So havi eg eisini, eftir at hava gjølla havi rannsakað alt av fyrstu tíð, sett mær fyri at skriva tær tað niður, fyri at tú kanst sanna, hvussu álítandi tað er, sum tú hevur hoyrt frásagt. So bæði Jóhannes og Lukas, teir koma við argumentum, teir siga ikki: "Trúgv bara, og ikki spyr spurningar." So eru tað nøkur kend vers úr Orðtøkunum 3:5, ofta siteraði: "Lít á Harran av øllum hjarta tínum, men lít ikki á vit títt." Legg tó merki til her, at versið sigur ikki: "Nýt ikki vit títt." Tað staðfestir einans, at okkara vit kann vera svikaligt, og vit eiga fram um alt at líta á Gud heldur enn okkum sjálv. Og so tað, sum er mest nýtt, tá vit tosa um, at kristin hava blinda trúgv, trúgv uttan prógv, er frásøgnin um tann ivandi Tummas í Jóhannesevangeliinum. Og hetta kunnu vit gott sláa upp, her eru fimm vers í Jóhannes 20. Eg haldi, vit lesa bara hesi versini saman, tí hetta verður tað, sum verður tikið oftast fram, tá teir tosa um kristin trúgva uttan prógv. Jóhannes 20, vers 24 til 29. Fara at lesa saman. Hetta er aftan á Jesus risin upp. Vers 24. Men Tummas, hann sum kallast Tvíburi, ein av hinum 12, var ikki saman við teimum, tá Jesus kom. Hinir lærisveinarnir søgdu nú við hann: Vit hava sæð Harran. Men Tummas svaraði teimum: Fái eg ikki at síggja naglamerkini í hondum hansara, og sleppi eg ikki at stinga fingur mín í naglamerkini og stinga hond mína í síðu hansara, vil eg als ikki trúgva tí. So Tummas sigur, hann skal hava fysisk prógv fyri at trúgva upp á Jesus risin upp. Átta dagar eftir vóru lærisveinar hansara aftur inni har, og Tummas við teimum. Tá kom Jesus, meðan dyrnar vóru stongdar, og stóð mitt ímillum teirra og segði: Friður veri tykkum. So segði hann við Tummas: Rætt fingur tín higar, hygg hendur mínar, rætt hond tína higar, stikk hana í síðu mína, og ivast ikki, men trúgv. Tummas svaraði honum: Harri mín og Gud mín. Ein staðfesting annars, at Jesus er Gud. Hann kallar Jesus fyri Gud her. Jesus segði við hann: Av tí tú hevur sæð meg, trýrt tú. Serliga henda linjan nú: Sæl eru tey, sum ikki hava sæð og tó trúgva. So verður sagt her av nógvum skeptikarum, at Jesus sigur her, at vit, sum ikki hava nakað prógv, men trúgva, tað eru vit, sum eru glað. So tað má merkja, vit kristin, vit trúgva uttan nakað prógv. So tað er tað, sum Jesus sigur her. Men er tað tað, sum Jesus veruliga sigur í hesum tekstinum? Eg trúgvi, at hann staðfestir einans. Hann sigur: Sæl eru tey, sum ikki hava sæð og tó trúgva. Jesus staðfestir einans, at vit kunnu enn uppliva Jesus fysiskt. Vit kunnu enn uppliva gleðina akkurát líka veruligt, sjálvt um vit ikki hava fysiskt sæð hann. Tí hann hevur givið okkum Heilaga Andan, so vit kunnu uppliva Gud. Og hvis Jesus veruliga helt, at Tummas var langt úti fyri at seta spurningar, so trúgvi eg ikki upp á, hann hevði víst seg fyri Tummas. Men Jesus vísir seg fyri Tummasi, sjálvt hann setir spurning. So Jesus vísir fyri honum, hann gevur Tummasi prógv, og hann staðfestir, at tað verða nógv menniskjur, sum fara at uppliva somu gleði í Jesusi, tó at tey ikki hava sæð hann fysiskt, reint holdliga. Og Tummas, hann setir spurningar, og spurningar kunnu ofta vera gagnligir, góðir fyri okkum. Tí tað kann leiða okkum til at umhugsa okkurt, okkara støðu í nýggjum, kanska koma til eina nýggja niðurstøðu, so ið leiðir so til at taka eina aðra avgerð. Ivi kann ofta gera, so vit seta spurningar, ið kunnu leiða til svar. So spurningar eru ikki altíð ringir, tó at kanska summi halda, at kristin eru bangin fyri at seta spurningar. Eitt annað, sum eg havi lært, tað er, at sjálvt um eg ikki veit svarið til onkran spurning, sum eg stríðist við, so merkir tað ikki, at har ikki er eitt svar. Vit hava mangan tendens til at leypa framat ella taka drastiskar niðurstøður, hvis vit fáa onkra mótgongd, hvis vit hava onkran iva. Og vit síggja eisini her í Bíbliuni. Til dømis jødarnir, tá teir ferðast í oyðimørkini í Gamla Testamenti, so skjótt teir ikki vistu, hvar Gud var, teir ivaðust, hvussu Gud virkaði, so vendu teir Gud bakið og fóru at tilbiðja onkran annan gud enn tann livandi Gudin. Og hvussu skjótt eru vit ikki ofta at gloyma, hvør Gud er, tá vit ivast, tá vit fáa mótgongd. Tá vit ivast, so eiga vit ikki at vera bangin fyri at seta spurningar. Og heldur ikki teir mest kritisku spurningar, sum eru. Men fram um alt, so eiga vit at leggja teir spurningar, vit hava, fram fyri Gud. Og vit síggja, at tað verður ofta gjørt hetta í sálmunum. Til dømis í Sálm 13, vers 2, har sigur Dávid: Hvussu leingi fert at gloyma meg, Harri, í allar ævir? Hvussu leingi fert at fjala andlitið fyri mær? Hatta er ein bøn, sum Dávid sigur til Gud. Hann ivast, og hann rópar til Gud. Og hvis tú ert ein, sum blívur við at seta spurningar, blívur við at siga, at Gud er ikki til, tí hetta, Gud kann ikki vera til på grund av hasum, so vil eg bara seta henda spurningin: Hví setir tú hasar spurningarnar? Er tað tí, at tú ynskir at finna Gud? Ella er tað tí, tú ynskir at mótprógva, at hann er? Ella er tað kanska tí, tú ynskir at rættvísgera onkra synd í tínum lívi? Nógv seta spurningar, ikki tí tey ynskja veruliga at finna svarið, men heldur fyri at mótprógva, at Gud er. Og tað er ein stórur munur á. Eg trúgvi, at viss tú veruliga ynskir at finna Gud, tú ivast kanska, hvør Gud er, men viss tú veruliga ynskir at finna Gud, so fert tú at finna hann. Rópa bara til hann, hann skal nokk vísa seg, hvør hann er. Vit síggja, at Gud hevur opinberað seg fyri okkum ígjøgnum ymsar mátar. Millum annað ígjøgnum skapanarverkið. Vit lesa í Rómbrævinum 1:20, har skrivar Paulus: "Ósjónliga vera hansara, bæði æviga kraft og guddómleiki hansara, sæst frá skapan heimsins. Tað skilst av verkum hansara, tey eiga tí onga avsakan." Tað, at okkurt er skapt heldur enn ikki, er eitt tekin uppá ella prógv fyri, at har er ein skapari. Eingin fer at hyggja eftir einum flottum listaverki og síggja detaljurnar og síggja løðrið og síggja alt tað, sum er á løðrinum, og koma til ta niðurstøðuna, at ja, men her er eingin listamálari aftan fyri hetta. Og tað er tað sama við skapanini. Tað, at her er okkurt skapt, týðir á, at har er ein skapari. Vit vita eisini, at Gud er ígjøgnum okkara samvitsku ella okkara moral. Paulus skrivar eisini í Rómbrævinum um hetta. Hann skrivar um tey, sum ongantíð hava hoyrt evangeliið. Hann skrivar í Rómbrævinum 2, vers 14 til 15: "Tí, tá ið heidningarnir, sum ikki hava lóg", altso sum ikki hava hoyrt, altso Mósebøkurnar, "av náttúruni gera tað, sum lógin sigur, eru teir, uttan at hava lógina, sær sjálvum lóg. Teir vísa jú, at verk lógarinnar er skrivað í hjørtum teirra, og eisini samvitska teirra vitnar, og hugsan sín á millum klaga ella eisini verja hvør aðra." Óansæð hvar mann fer runt í verðini, so síggja vit, at fólk halda, at tað eru nøkur ting, sum eru skeiv. Til dømis at drepa, at gera seg inn á smábørn. Tað er nakað, sum vit øll vita er grundleggjandi skeivt. Og hví? Tað er tí Gud hevur lagt eina lóg í eitt og hvørt, lógina hjá sær í øll menniskju. Og tað, at vit øll vita, at har er ein lóg, sum er skeiv at bróta, týðir eisini uppá, at har er ein, sum hevur skrivað lógina. Men so framum alt hevur Gud opinberað seg ígjøgnum Jesus Kristus. Vit kenna versið í Jóhannes 3:16. Eg vænti, flestu tykkum duga hetta versið uttanat. "Tí so elskaði Gud heimin, at hann gav Son sín hin einborna, fyri at hvør tann, ið trýr á hann, skal ikki fortapast, men hava ævigt lív." Gud opinberar sín kærleika til menniskju við at senda okkum Jesus, við at hann sjálvur kom niður til jarðar, og ígjøgnum Jesus kunnu vit øll fáa atgongd til Faðirin. Vit síggja góðsku Guds í, at eitt og hvørt menniskja kann fáa kunnskap ella kann koma at kenna Gud. Vit nýtast ikki at hava ein ávísan status, at hava ávís vit ella útbúgving ella pengar fyri at møta Gudi. Góðska Guds er fyri øll menniskju, ið ynskja at møta honum. Eg havi tosað nokk so nógv í byrjanini um iva, tá vit hava iva her uppi í høvdinum, grundleggjandi spurningar um skapanina og um Gud er til. Men tað er ikki sjálvandi, tað er ikki tann einasti ivin, ið vit hava. Eitt annað, sum eg haldi ofta kristne stríðast nógv meira við, tað er tað, sum eg havi kallað her kensluliga ivi. Eg havi sjálvur upplivað, at míni foreldur blivu skild. Eg vænti eins og nógv onnur enn eg beint. Og mín søga, tað er kanska fleiri tykkum kenna hana, hevur verið rættiliga dramatisk. Vit vóru trúboðarar í Kambodja, vit høvdu verið stutta tíð, tá míni foreldur fóru hvør til sítt. Og eg má siga, at tann tíðin aftan tað var ikki nakað annað enn øgiliga kaotisk, og í eitt til tvey ár aftan tað. Mín familja fór í sorg, og eg byrjaði at ivast. Men tað var ikki ivi um, er Gud til? Men ivi bleiv heldur, er Gud enn góður? Er Gud enn trúfastur? Er Gud enn rættvísur? Ella er Gud enn nær? Og vit kunnu mangan uppliva, at Gud blívur fjaldur, ella næstan, hann kann merkja, sum hann er burtur, tá vit uppliva, at lívsumstøðurnar broytast øgiliga brádliga, sum eg upplivdi, og sum kanska nøkur av tykkum uppliva inni her eisini. Og eg veit, at nógv av mínum vinum, og nógv sum eg kenni, tá tey uppliva, at onkur doyr, ella hjartasorg, ella okkurt tílíkt, so svara tey við at vraka Gud. Tey vilja ikki hava nakað við Gud at gera. Men hvat eiga vit at gera? Tað fyrsta, vit eiga at gera, tá vit koma ígjøgnum eina slíka støðu, og eg kann siga beinanvegin, at Bíblian sigur ongastaðni, at vit sleppa undan hesum. Hvis tit liva nóg leingi, so koma tit øll uppliva krisu í tykkara lív. Tá tit uppliva tað, tá tit byrja at ivast, hvat gera tit tá? Tað fyrsta, vit eiga at gera, tað er at søkja Gud og vera ærlig við hann. Jesus sigur í Matteus 6:6: Men tú, tá ið tú biður, far inn í kamar títt, lat aftur hurð tína og bið til Faðir tín, sum er í loyndum. Tá skal Faðir tín, sum sær í loyndum, løna tær. Velur tú at søkja Gud, tá tú ivast? Eitt tað størsta stríð, vit hava í dag, er at finna ró, finna frið, so Gud kann tala til okkara. Nær var tað, tú seinast fórt inn í títt kamar, læt hurðina aftur og bað til Gud? Vit halda ofta, at Gud ikki er har. Men hvør er tað, sum veruliga hevur skyldina? Er tað vit? Er tað Gud, sum hevur gloymt okkum, ella er tað vit, sum hava gloymt hann? Eg eri kortini blivin giftur, og eg veit, at Súsanna elskar meg. Hvussu veit eg tað? Tí eg brúki tíð saman við henni hvønn dag, og hon vísir sín kærleika móti mær. Og tað er tað sama við Gud. Viss vit ikki brúka tíð saman við Gudi, men hvussu kunnu vit vita, veruliga vita, at hann elskar okkum? Hvussu kunnu vit veruliga vita, at hann er nær, viss tú aldrin tosar við hann? Og tá tú gert hetta her, og eg hopi, at nakað tit gera dagliga, so ver ærlig ella ærligur. Gud vil heldur hava, at tú rópar til hann, enn at tú ignorerar til hann. Og tað fantastiska við Gud, tá vit biðja til hann, er, at vit kunnu møta Gudi. Viss vit hava ein spurning um, er Gud til, so kann tað passa, at eitt gott logiskt svar frá onkrum klókum persóni kann vera øgiliga styrkjandi fyri trúnna. Men einki er meira lívsumbroytandi, enn tá tú veruliga møtir hann, sum skapti teg. Og hetta er við at vera ærligur, tá vit ivast, tað síggja vit so ræðuliga væl í Sálmi 77. Tað kundi gott vist taka Bíbliuna fram. Sálm 77, vers 8. Hesi orðini her, prøva at lurta eftir, hvussu ekstremt ærlig og ákærandi eru. Og eg vænti, tey flestu av okkum, sum eru inni her, høvdu ikki torað at brúkt hesi orð. Í Sálmi 77, vers 8. Hetta er stendur í Bíbliuni, prøva at hugsa, viss tú segði tað, hevði tú torað tað? Asaf sigur: Man Harrin tá fara at vraka í allar ævir og aldri vísa náði? Er tað úti alla við miskunn hansara? Er lyfti hansara til ævigar tíðir vorðið til einkis? Hevur Gud gloymt at vera náðigur? Hevur hann í vreiði latið hjarta sítt aftur? Eg sigi, hetta er tað, ið pínir meg, at høgra hond hins hægsta er ikki sum áður. Hvør inni her torir at sagt hatta við Gud? Eg veit, hvussu eg hevði havt tørv fyri at sagt við Gud, at hann fer aldri at vísa miskunn aftur. At Gud hevur gloymt at vera náðigur. At Gud, hann virkar ikki sum áður. Men Asaf, hann leggur hetta her fram fyri Gud. Og vit mugu ikki gloyma, hvør Gud kallar seg. Hann kallar seg fyri ein faðir. Hann er umsorgari fyri okkum. Hann ynskir heldur, at vit skulu koma til hansara og leggja byrðarnar og allar tankar, vit hava, á hann, tí hann er umsorgari fyri okkum. Men hvat er tað, sum Asaf sigur í vers 12? Aftan hann er so ákærandi, so sigur hann hetta: Eg skal prísa verkum Harrans, tí eg minnist undur tíni frá forðum. Og hatta er akkurát tað, sum hjálpti mær, tá eg fór gjøgnum krisu í mínum lívi. At eg kundi minnast aftur á, eins og hann ger, á upplivingar, ið eg havi havt við Gud. Tá eg fór gjøgnum hesa kreppuna, og eg knappliga ikki sá, hvar Gud var í mínum lívi, tá mintist eg, at Gud hevur áður verið góður. Gud hevur áður verið trúfastur. Gud hevur áður víst mær náði. Og hví skal Gud steðga við tí, bara at eg fari gjøgnum eina kreppu? Og tað er tað sama, sum Asaf sigur her í sálminum. Hann sær ikki Gud, hann rópar til Gud, og hann er, altso, vreiður við Gud. Men hann sigur: Eg vil ikki vraka Gud, tí eg minnist, at Gud hevur verið góður, Gud hevur verið rættvísur. Og tí er tað so umráðandi, at vit kenna Jesus og vit hava upplivingar við Gudi, so vit kunnu skoða aftur okkara lív, tá hetta so endiliga hendir, at vit koma ígjøgnum royndir. Og tað, sum er so ótrúligt við Gudi, tað er mangan ígjøgnum royndir, at vit koma at kenna Jesus best. Og so tá vit ivast, hvat eigur ivin at gera við okkum? Tá vit ikki finna Gud, tá vit føla, sum hann er vekk, fjarur, so eigur tað at stimbra í okkum ein hungur eftir at finna Gud. Vit ikki gloyma, hvør er, sum skapti okkum, og tað er Gud. Og tað er bara Gud, okkara skapari, okkara faðir, ið veruliga kann nøkta tað innasta í okkara sál. Og tað er onga aðrastaðni, Tú kanst ikki fara nakra aðrastaðni, á netið ella út í býin, ella millum vinir, ella hvat tað skuldi verið, har tú veruliga finnur nøgdsemi. Viss tú følir eitt tómrúm, viss tú følir ein yvi í tínum lívi, ikki far til støðini, far til tín Faðir í himli. Tað er bara hann, ið veruliga kann nøkta tín hungur. Og vit koma øll at møta royndir, sum eg havi áður sagt. Og tá vit møta tær, eru vit fyrireikaðir á hetta? Vit flestu av okkum kenna líknilsið um dáran og tann vísa mannin, ið bygdi hús sítt á kletti og sandi. Og eg dámi so øgiliga væl hetta líknilsið. Eg haldi, tað er so nógv vísdómur í tí. Vit lesa í Matteus 7, vænti flestu av tykkum hava hoyrt hetta her. Jesus, hann gevur líknilsinum. Hann sigur: "Hvør tann, sum tí hoyrir hesi orð míni og ger eftir teimum, verður líkur vitigum ella klókum manni, ið bygdi hús sítt á hellum. Grovregnið kom, áirnar vuksu, og vindarnir blástu og raktu tað hús. Men tað fall ikki, tí tað var grundað á hellum." So hann sigur, tey, sum fylgja honum, og, ja, tey byggja sítt hús á hellum. Men hvør tann, ið hoyrir hesi orð og ger ikki eftir teimum, verður líkur dára, ið bygdi hús sítt á sandi. Grovregnið kom, áirnar vuksu, og vindarnir blástu og raktu tað hús. Tað fall, og fall tess var stórt. Tað, sum mær dámar so øgiliga væl í hesum líknilsinum, er, at í báðum førum, bæði hjá tí kristna og hjá tí, sum vrakar Gud, har kemur grovregnið. Báðir møta mótgang, teir møta mótstøðu. Men hvat var munurin? At hann, sum hevði bygt sítt lív á Kristus, hann klárar at standa, tá royndirnar koma. Og hvussu byggja vit so okkara lív á Kristus? Tað er, sum eg segði áðni, at biðja til Gud, at aktivt søkja hann. Tí tá so stormarnir koma, jamen, tá kenna vit Gud, tí vit hava brúkt tíð saman við honum. Og hvussu so, tá onkur annar kemur til okkum og ivast? Hvussu reagera vit tá? Eg havi ofta havt tendens til, so onkur kemur til mín og sigur: "Eg ivist, um Gud er." So kanska komi eg við góðum argumentum fyri, hví Gud er, hví Nýggja Testamentið er álítandi, hví har má vera ein skapari og annað. Og eg komi við logiskum argumentum fyri at trúgva upp á, at Gud er. Men er tað tann rætti framferðarhátturin? Eg dámi so ræðuliga væl hesa frásagnina í Jóhannes, vers 1, nei, orsaka, kapittul 1, vers 45 til 47. Og hetta er beint, tá Jesus byrjar sína tænastu, og orðið kemur runt út um, at her er kanska tann næsti Messias, tann, sum tey hava bíðað eftir. Vit lesa vers 45. Ja, Filip var í Betsaida, býnum, sum Andrias og Pætur vóru úr. Stendur: Filip hitti Natanael og segði við hann: "Vit hava funnið hann, sum Moses skrivaði um í lógini, og profetarnir við, Jósef, son, ja, orsaka, son Jósef, orsaka, profetarnir við, Jesus, son Jósef úr Nasaret." So hann sigur: "Eg haldi, vit hava funnið Messias." Natanael segði við hann: "Kann nakað gott vera úr Nasaret?" Tá hevði Nasaret eitt ringt umdømi. Og har hevði eg kanska funnið upp á sagt, onkur segði hatta við meg: "Ja, hetta er Jesus, hann er tann, tú veist, tann Messias skal koma", og so kanska víst til skriftstøð og komið góðum grundgevingum. Men hvat er tað, sum Filip svarar? Hann sigur ikki: "Jú, tí tað stendur í Mósebók 3:16", ella hvat tað skuldi verið. Hann sigur: "Kom og síggj." Øgiliga einkult. Hann sigur ikki meir. Hann avbjóðar hann, sigur: "Kom tú sjálvur og síggj." Og so ivast her í kvøld, so vil eg siga við teg: Kom og síggj. Gud, hann elskar teg, hann hevur skapt teg, og hann ynskir at møta tær í kvøld. Og tað er kanska nøkur av tykkum inni her, sum ivast. Tit ivast, hvar Gud er. Tit ivast, um Gud er yvirhøvur til. Tit hava kanska ikki eingong tikið ímóti honum. Tit eru enn í eini støðu, har tit ikki hava yvirgivið tykkum til Gud. Um tit ivast, so vil eg bara siga: Kom og síggj. Jesus er til staðar her í kvøld. Hann ynskir at møta einum og hvørjum. Kom aftur til forbøn, tað verður aftur her í hjørninum her yviri. Kom og legg tín iva fram fyri Gudi. Tosa við hann um, hvat tú stríðist við, og ver ærlig ella ærligur um, hvat tað er, sum liggur á tínum hjarta. Og legg tað fram fyri Gud. Hann ynskir at møta tær, og hann kann broyta títt lív í kvøld. Eg havi ivast nógv í mínum lívi. Men eg havi valt at søkt Gud, eisini tá eg ivast. Og Gud hevur ferð aftan á ferð aftan á ferð víst, at hann er trúfastur. So setið tykkara álit á Jesus, um tit ivast í kvøld, ja, men ikki far út herfrá ivandi, ella við nógvum byrðum á tykkara hjarta. Legg tað fram fyri Gud. Kom aftur til forbøn, biðið og rópið til Harran, tí hann er her at finna. So haldi eg bara bjóða lovsanginum upp, og Gud vælsigni tykkum, og eg meini tað, kom aftur í forbøn, Gud, hann elskar tykkum.